Buat Anda produsen bawang goreng yang nggak mau ribet ngemas produknya, sekarang bisa pakai mesin pengemas bawang goreng harga terjangkau dari dikemas.com. Setting lengkap suhu, kecepatan packing, tinggi kemasan, sampai jumlah renceng. Semua bisa diatur gampang lewat layar digital. Bahan mesin full stainless food grade yang aman untuk produk makanan. Daya listrik hemat cuma 900 watt saja. Hasil lebih rapi, produksi lebih cepat, dan bawang goreng Anda tampil lebih profesional di pasaran. Harga terjangkau cuma 40 jutaan saja. Bukan impor, bukan mesin bekas, 100% buatan Indonesia. Hubungi dikemas.com sekarang juga untuk info lebih lanjut.